Well apwoyo apwoyo rini i nino matin lun lwak ducu ma tye ka lubowa i Tammi Ber TV channel. Amotowu matek tutwal i twok piny mapat pat, acholi ma gitye i lobo ma woko, acholi ma gitye i twok piny mapat pat, wun ma wulubowa i channel man, ye akwany kare amoti matek. Tin-ni abino botwu ki lok ma pire tek. Nyinga Wilfred Akai. Uh, ye in ma ilubowa kare ducu, bed ki kare me subscribing. I subscribing Tammi Ber TV ki dong ibed ki kero bene me diyo notification bell ma tye piny kunu-ni wek information mo keken ma bino niwok ki i channel man nongo itye ki gum madit me niang maber adada. Iya yom i dwe eni-ni i kom-alo me lobo Uganda wici wici tye matek tutwal ki longe i lok me politik nyo i lok me rally kit me cung i wi bye ka ma waneno i Gulu city ka ma inongo ni lutela mapol nyo jo ma gunyuto mitigi me kato i wi bye gucako rally ma megi kombeddi wakwano cabit acel ma dong okato anyim. Dong tinni abino botwu me minowu lok mo matitidi ma kwako ngo ma otimme i rally acel ma wanongo ni pire tek adada. Kong watem ngiyo i lokke macalo dano adana ka gwok alokaloka mo twero bedo tye iye, pien wangeyo ni i kare eni ki lok me kwir dano miyo cikke mapol nyo dano miyo cikke i rwom mapat pat. Jo mukene miyo cikke ma nongo waromo lwongo ni cikke ma tye empty. Jo mukene romo miyo cikke ma nongo bino with the full package ma nongo tye iye ada. Dong tye-ni ka in ineno pol kare i kit me history me lok me rally nyo lok me cung i wi bye i Uganda kulu, ka ngat moni obino onyuto mitine i lok me cung i wi bye kadi ni ngo wang oloko lok mo ma otugo cwiny ngat mo nyo provoking ngat moni wek ogam lok mo. So an tin-ni abino i cabit ma okato abedo ki ker me wot i rally acel pa lacung i wi bye ma onyuto mitine me talle i wi bye me bedo macalo women member me parliament pa mon me Gulu City ka ma waneno kombeddi cawa-ni ma peya akelo ngete ka maleng watye ki dano mapol ma gunyuto mitigi me cung pi Gulu City macalo min Gulu City. Watye ki Mego Betta Olucan ma wangeyo pol kare dano ngeyo en ni aye min Gulu City. Watye ki Lagum Konsi ma tye pastor en bene onyuto mitine tye i te party me nup ki watye bene ki Topaco Judith ma en kobedo tye independent pire kene. Dong ma peya amedde ki lok mukene I just want to zero up i i kom mego Topaco Judith Obinna ma i cabit mukano obedo i Kasubi i bar mony. Ka ma inongo ni kit ma obino kwede dano ojolo en ki yomcwiny madwong adada, dano ojolo en ki yomcwiny i rwom ma malo ka ma ka waneno ki piny i te clip ma mewa wabineno kit ma dano obedo ka jolo en ki yomcwiny madwong adada. Dong i kin lok mukene obedo ka yaro manifesto ma mere ma i kin manifesto ma mere-ni lapeny obedo tye bene ma lwak me i Kasubi gubedo ka penyone. But I want to talk about one of the question ma kimiyo related to kit ma dano tamo ni en ka odonyo i tela me bedo calo MP ma cung pi mon me Gulu City ngo ma twero timone. Now lapeny obedo tye ni lwak me i Kasubi tutwalle bulu matino ma inongo ni gin kero me kwangi ocito ci giko lakuru mukene tye ogiko i kilaci adek me cinia mukene ogik i kilaci angwen mukene ogik woko i P7 me primary man i level me pere pere ci gubedo ka temo penyo ni macalo mego ma koni mito replacing me bedo macalo min gulu twero timo gin ango? Twero kelo alokaloka nining me neno ni bulu mapol ma kobeddi gitye ka deno can matek adada-ni alokaloka obedo tye i kwogi? Now, waneno kit ma Bego odok kwede i lok meno. One of the things ma surprising an pien pe wanyen tutwal i kodi jami ma kit man aye inongo ni mego cikke ni en macalo mego Judith Obinna uh, itye ki foundation ma gilwongo ni uh, Judith Foundation ma polle Gineno kit yo me konyo lutino ma nongo gitye ki peko ma gwok kare okene kero me kwangi odoko piny nyo kero me kwangi tye manok adada. Dong gitye ki scholarship ma bedo rom o wa i rwom me pyerangwen ki wiye. Dong acakkine i nino meno kikome oye to show up ni en ada etye serious me penyo kwir bot lwak ma gitye i Kasubi omiyo sponsors omiyo scholarship bot latin acel ma latin enoni Kit ma itye ka neno kwede ki nyo itye ka winyo kwede ki lok man aye latin ma ineno calle gucung gin ki mego ma gitye ka lok gin ki mego. Akwanyo karene me lok ki mego gin ki latin meno i kine me dakika acel ma owaco atir ka maleng ni gin macalo Judith Foundation. gitye ki kero me culo lutino mapol nyo me kwanyo lutino ma kero me kwangi dong odok lakuru gidwoko cen i gang kwan. Dong ocikke me neno ni latinni i mwaka manyen ma nongo tam cakke tam me acel, we don't know gwok tam cakke i dwe me aryo nyo gwokke i kine dwe me acel i tumme kenyo, latinni omyero obed ki kero me cito i opic ma mere wek idwok latinni i gang kwan. Wek ocak kwan from ka ka ma ogik iye kit ma waco kwede ogik i senior 3 and bimedde ki kwan nio wa i senior 6. Now tin abino botwu amito ni imina lokki i comment section piny wek waniang i kin kit lok ma dano pol kare miyo macalo cikke mogo manonok i kit me tela nyo kit me cwinyo wi bye. Pe wangeyo the weight me cikke pa mego in terms of area mapapat ka ma en woto ki iye ni ducu ka eni ni Wan watwero miyo macalo lok ada. Dong ka ibimiyo lokki i comment section wek waniang bene kit me ngeyo kwede ki mego. Ka watye ka lok ni mego Judith obinna to paco ki boti kenyo piri keno, mego eno iniang ni anga? Pol kare waneno jami mapol ma otimo pien i kin lokke tye ki pii mukene ma otuco bene i kin piny kobedo obino ki lok me puro mwanyi ma strictly tye ka targeting bulu keken kacel ki mon to me neno ni odoto ki yabo lati poti mogo manok nok. ma iromo keto mwanyi mogo nyige acel aryo adek i teng paco nyo nyige angwen moni kenyo, imedo kore ki labol abic abicel mo ka kenyo, dwok kare okene romo kelo alokaloka. Eno obed macalo a demonstration me nyuto ni can kare waromo ryemone i kumalo me lobo Uganda. Now ki comparing i kin lok pa mego Judith Obinna to paco kacel ki lok pa lutela mukene ma gitye i kin piny kin kare, I just want you to give me your lok ki your opinion. I kine ni, kero me lokki ducu ka iporo ki pa jo mukene romo bedo nining? Man aye lok ma watamo ni tin wakel boti macacek. Amito ni ikwany kare ka iwiny lok pa mego ma oloko-ni i dakika acel, ka dong i following up i kin jami mukene ma tye-ni, then we wait to listen and hear your response ki i comment section. But don't forget to subscribe to Tammy Bear TV channel. Foy. Aa, otiyo tic mo tin ba. Apwoyowu pi tinga ba. Ee, Rwot omitiwu gum ba. Jona ma gitye kany, mege, wege, ludito, lutela, councillors ma gitye kany, mege madongo, LC one mo tin tika tye kany, tye, en obedo en wek mego apwoyo ba, ee, apwoyo me jola. Apwoyo me jola, wun weng apwoyowu me jolo an. Lawor wabedo i Goyans Quarter, walego ento kot omiti cweyo ba. Ma nongo dong atye i agikki me lok, ma nongo dong atye ka loko lok ma dong pire tek, ci Catan owacci okay, kara wek kot oony oko. Ci waweko bene ki yo, en onongo dong atyeko pol loko ba. Angeyo jo mukene bene onongo gitye kany tin, jo ma obedo lawor kwija, ki dong jo ma lawor onongo gipeke bene. Ci jami Lubanga en aye yubo. Amito lwongo coordinators na ma gitye kany pien amito nyuto gin ki dano. Wutye ka kwene? Ka wugom malo wek kinenwu ba. Coordinators ma mega kong obin kong kany kong. Bino cocok kany wek kinenwu ba. Eh. Aha, pien ka dito malac ca oromo me ryemo kor jami, ngona ki wa ibebo piny. Aya. Eh, aya, ayela pe. Dong wanene gini ba? Wuwinyo we? Eh, kong dong wanene eni wa yo kany-nyi. Eh, eni en aye coordinators na i Kasubi kany, eh, me barracks bene en, eh, dano watye kwede i point coko weng kany. Man en aye jo ma wan watero kwot kedgi, wabiteno kwot bene mwaka abic anyim ka wun wumine. Dok wudong wubed piny ba, eh, wapwoyowu matek. Eh. Aya, awinyo, awinyo, be dok aniang ba? Ee, aniang. Ee, so pe wupar ba? Ee, lok obidum. Wuwinyo we? Ee, jo mukene ka watye dok i rally mukene wubineno ni nongo lok watyeko. Ee. Wutimiwa kica ba, ka gino mo marac lawu otimme ba, ee, wutimirwa kica. Ineno? Wan weng wa dano adana ba, ee wabalo oko, pien wan pe watye i polo, watye i wi lobo kany. Wek malakwang ka wac kong luliyo we. Wek malakwang ka wac kong luliyo. Eh, dong oliyo aniango. Eh, pe opar. Eh, wabiyubo. Eh, wuwinyo we? Eh. Ee, pe dong wakeco, dong kong watimire kica ba. Ee, wabwot ki i yo pa Yecu Kricito me Najaret, watim kica. Ee, wutimire kica pi an ba. Ee, wutimira kica, ee, pien an atye ka tic kwede. Ento aniang lokwu ba. Ee, alokaloka pi timme. Ladit owacci, Alokaloka. Ee, co amito apwowu matek pi bino madwong kuman, pien nino matin-ni wamito walok lok mogo ma pigi tego. Wutye ka winyone we? Ee, me acel, amito ni. Oko apari kwo. Iwinyo? Dong gipe i wi lobo kany ka winyo yeti-ni ba? Gin ma okelo an, en aye me lok itwu jami mabeco ma wutwero nongone ma wok ki bot an. Ka wumito winyone, wuwiny, ka pe wumito winyone bene wubiwinyo. Amito akwa bulu ba, kong wubed ki woro ya, kong wubed ki woro ya ojonne. Wungeyo gin ma kelo can i kom dano? En aye bedo labongo woro. Wubito ma pe wutye ki gin mo keken pi bedo ki woro ku, pien pe wungeyo ngat ma wutye ka dok kwede eni. Ngat mo tye ka time ni ngwelle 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 tye ka dange kenyu. Kong wubed ki woro kong. Gin eni ma wan watye ka bino ka lokone kany pe lok me tuku tuku. Watye ka bino ka konyo lwak. Mita ni eno ni in iwilo ciling adi i dwe? Mira ni gin obikonyowa? Gin oweko obino obino ka eni ka rwenyo mira ki i Gulu City. Obino obino ka rwenyo mira ki i Gulu City. Mira wun ni obirwenyo i mwaka abic. Nongo wun weng wutye ka timo gin ma pigi tego wutye ka yenyo lonyo me rwakone i jebawu. Nyo lonyo dong atye ka nyutowu en kong dong wuwiny. Kong dong kobedo i cawa-ni kite doge dong il calo girucu i kalara pe kong dong amito kit woo mo. An bene an lamony ya, atye trained. Wuwinyo? An lamony ba. Ee, koro ajwaro dudwo. Now, nongo watye ka loko lok kom kofi. Ka awinyo ni mito ni tap obedo i cawa-ni, wabinyuto i kom ngat acel, abijwaro dud bulo. Kong dong olingo, wuwiny dong lok awinya keken. Now, gin ma watye ka bino ka kelone, En aye neno pa ladit rwot lobo madit me loko Acholi. Wutye ka winyone? Wamito ni kofi oo i cing dano. Ma kofi kicar kofi obino obino kede. Abino ki seedlings ma myero kipok iwu. Wun jo mumito mira-ni, obino pe obino ki mira. Obino obino ki kofi, obino obino ki labolo. Obino obibino ki koko, obino obibino ki macadamia, obino obibino ki cashew nuts. Pe mita. Mita pe kelo kwo pa dano i anyim. Mita balo kwo pa dano abala. Wun bulu me Gulu City. Dok wek adok i odoo kun dok akwanyo, anyero ento kite tek mada. Anyero ento ka oo i lok atata, lok me ming ming, ci bene aloko kita. Wuwinyo we? Latela myero obed kumeno. Ka inongo ka ma jami tye maber iye, eni pe obalo. So, onongo acako nyutiwu kofi kit ma bedo kwede. Ka kiori dok iwaci ni ori ni pe otiyo, wubino ba, wubino got gogo ya. Tic kwede tek ma pe wacce. Ngat mo ocito oloko wa ki kony, wutame ni wutwero ngwecca pud acako acaka i Gulu City ba. Agur weng gubidoko lutinona, wabibedo kacel, abineno kit wubitimme kwede kany. Wun weng wubibedo lutinona, pien ka pwony pe oromowu, abipwonyowu. An lanyodo, amito ni lutino gubed lutino makwiri ma gitwero konyo dano. Macalo wun bulu ma wutye kenyo-ni, wubino dong wubino en, an abibedo miyowu me City, wabibedo kacel, wabitiyo kacel. Amito ni lonyo en ma watye ka kelone wun bene wunong. Co wute iye yibwu. Kofi bedo cal kumae. Kofi kala ma green en ya. Kofi bedo kuman. Wuneno kofi? Bulu. Lokke dong. Lokke dong. Lokke ya. Kofi bedo kuman. Kofi bedo kuman. En ma nyige kwar-ni kilwongo ni kiboko. Kiboko kofi en aye kofi ma nongo dong ipito ocek dong ipwono ma nongo pud tye i poto calo anyogi ca-ni. Ka dong kilwoko maleng, dong kilwongo ni clean coffee. Clean coffee en aye dong ma brown eni. Kuya ka pud pe gunen loke. Clean coffee dong en ma brown ni. Ka dong iloko, dong ityeko dong ma dong kirego dong kiketo i koc. Eni dong Star Coffee me Uganda ma kitye ka timone ki i Uganda kany. Tye ka cito i Brazil, tye ka cito kwene, tye ka cito dong i lobo ma woko. I Acholi kany, wan coffee ma dongo botwa kany kilwongo ni Robusta coffee. Robusta coffee ber loyo Arabica ma dongo i lobo kabedo mukene. Robusta coffee en aye kimaro i America, kimaro i Brazil, kimaro i United Kingdom, i Britain. En aye coffee ma amito ni wan Acholi wacak ketone i ngom. Gin ma oweko akelo coffee pien i Gulu City kany wan woko weng wa a kabedo mapati pati. Lok ada ki ki lok goba. Jo mukene kany a ki Amuro, mukene a ki Omoro, mukene a ki i kor kwene. Ento wamito wakel gin ma kilwongo ni urban agriculture. Kaka wan me pito anyogi keken kuman, wamito walub coffee. Wek dong awacciwu pingone. Kofi ka ipito tyene acel, kofi kelli alip ciling alip miya abicel, 600,000, kom kofi adi? Acel, mwaka ki mwaka. Ka ipito kofi eka acel ma tye seedling me kofi miya angwen ki pyerabicel i tum mwaka, inongo milion aye apar wiye aboro. Oniang? 18 million shillings for one acre. Ka itye ki eka ni aryo, nongo ciling adi? Ka itye ki eka ni aryo, nongo million 30 wiye adi? Abicel. Ki million 30 wiye abicel-li enoni, nongo dok pud imito ambulance me tero latoni. Wan weng nongo watye i L plus ko. Nongo dok pud imito school fees ni kikonyi kwede? Nongo nyangkole now now tye ka ryemo wan? Ci ka oneno atye ka lok ne nen ma cwinya tot ni bulu ni pe gitye ka winyo lokka kun dong caa me lonyo dong oromo en. Ci nongo awinyo cwinya ton wa i tika. Wutye ka winyo ne? Lok ma an abino ka waco ne bulu ni pe lok me nyero pe dok pe lok me tuku. Dong wubitime kuman. Wan wabino ki karatac me kofi ma kicelo, pien kofiwa-ni wamito ni warwak i ngom i mwaka manyen i dwe me angwen. Jo ma gitye redi me tic kedwa myero gucone i karatac eni-ni, pien wadwoko woko cen ka ma wagamo ki iye. Gin eni an abitimone, kono ogweta onyo ogweta. Awinyo dok onyero do. Pi ango? Ee, ma jo dong myero omito awac ca mukene. Ongeyo eh, angeyo ni nongo dong tye i kuro can. Aa, ngat ma ngeyo Yecu pe timme kumeno ba. Ngat ma ngeyo Yecu mere nongo med ki positive ca weng nongo med ki gin maber keken pi bino. Wuniang we? So koro gwera nyo pe ogwera, dwe me angwen mwaka manyen wabirwako kodi kofi kwede ngo? Owinyo ladit ca ducu pe tye lonyo, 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 lonyo. En lonyone ee en. Luloka olony kwica ki kofi ma luloka pe dong ngeyo gino mo. Dong gulony ma dong gidek Museveni dong giwea Museveni kit dong oa jela mo dong ngo? Pien gulonyo ki kofi. Uwinyo? So gin ma an akelo, akeliwu kofi. Now, i poto kofiwu ni. Pud abimeddiwu wiye. Ka dong in ipito kofini acel, labolo angwen kibimiyi, ipito i ngete ki ngete. Ma nyuto ni i eka acel me kofi, seedlings, miya angwen ki pyerabicel, obinna pud dok obimedo labolo miya acel ki apar wiye adek. Wuwinyo? Ka ipito tyen acel labolo angwen, ka ipito tyen aryo labolo aboro, ka ipito tyen adek labolo kumeno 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 wek wutim ngo? Wupite i kin kofi, nget kofi. Kumeno ko? Ka dong kiminiwu labolo eno-ni, kofi pe kipito nono, kipito ki yat ma myero odong kuman okony kom kofi. Yat kibimiyo pyeradek pyeradek, eka acel acel. Yadi ma myero kipit odong kacel ki kofi wek otim ngo? Ojuk yamo me turo ngo? Kofi. Dong ka in ipito kofini, wabibino ka mino pwony i kin gang kit ma myero igwok kwede, itong kwede bur me kofi. Ka dong pud pe ipito, ngo ma in itimo? Pien ka dong itongo bur-ni, bur kofi kitongo kuman, futi aryo by aryo by aryo by aryo. Piny bene tongo futi bur adi? Two foot. Futi ma cito piny bedo aryo. Ento ka dong kobedo cawa-ni an atongo burna okany, dok amito pito kofina acel mukene ka ma anyero ocung iye-ni, aweko mita adi? Adek. Wuwinyo? Aweko mita adek ka dok atongo bur mukene kwija, dok lubbe aluba ki kit ma atongo eni. Wutye ka winyone? Kofi kilo acel tye alip apar. Amito ni acak ki lok kom ladit i nino matin, ka dong wamedde ki lok ma an abino kwede i kitabona macalo manifesto ma mega. Museveni oye! Museveni oye! Kaguta oye! Kaguta oye! Ah, pud pe oromo ba. Pa ngeyo obino onongo dong ocamo ce? Pud pe ocamo? Ah! Ayela pe, pe abedo wadange maber pi ladit ba. Museveni oye! Museveni oye! Kaguta oye! Ra! A! Wa! Right. Aniango dong. Ladit dong onongo okwiyo kany madwong ata. Apwoyo. Dong amito acak en ki lub pen lok kikome ma mako kom gweto kwir pa president. Gweto kwir pa president ka pe wagwero maber ci diki maca amida pe wabinongo. Bulu wuwinyo? Amito ni acak ki gin ma kilwongo ni bat kaka. Bat kaka timme ka dong kwir otum. Ka dong ogwero kwir okany ma dong ogwero Museveni oko dong. Ogwero bene dong obino nao. Kumeno ko dong kicelo dong dong wacito i te wir bot ladit kuca. Dong kibedo piny. Dong kicako wacce ni, Kwir-ni mono kigwero nining? Kwir kigwero kuman, kigwero kuman. Dong kikelo i wi me kace dong Western Uganda omiyo kwir ma rom mene ki president me Uganda. Ci kinongo ni Western Uganda omiyo kwir 98 percent ki president ma Two pacent ni kono? Aa, two pacent ni kwir ma owang awanga, ento onongo bene kigweto nga? Museveni. Wuwinyo we? President dong nongo ocito i Western ko, dong kimedo wiye ki finance minister. Wutye ka winyone wayo? Kibayo dong minister me finance kwena i Western Uganda. Muzee, bed dong kong i koma ka ca ci bed piny. Dong ka kimiyo dong president i Western Uganda nongo dong kimedo wiye ki minister me finance we eh kicaa lim dong ocito woko kwene i Western Uganda. Pi timo ngo? Pi gweto kwir maber ki ladit. Kumeno ko? Dong wacito i Eastern Uganda. Ki wa i Eastern ko lok moni me wadi o ki luremi ba. Lok moni me wadi o ki luremi. Adegi. Wan weng wan warom, ko itye langolo, ko itye lango, ko itye lango, wan weng dano acel. Dano weng ocone kany. Lonyo ma President Museveni tye ka kelone-ni, tye ka kelone pi Acholi weng acel acel. Wuwinyo? Dong kiwacci ni jo ma gitye ka a ki i distrik mukene pe wabicoyo gin. Ento amito wacci ni ka in igamo fom eni, ka potoni tye wa omoro ento ibedo i citi kany, ci myero kicoyi ibedo Kasubi kany. Wuwinyo we? Pien wan eni weng ma watye kany i taun-ni wabino i pakaca. Ngomwa weng tye wa yung gang kwica ka ma oa ki iye-ni. So eka me ngom i citi kany pe nonge. Ento in ka itero kit gum wabilubo kori. Ka itero moro wabilubo kori. Ka itero awac wabilubo kori. So jo ma ingeyo ni ganggi tye i te LC1 kany ma gitye ki poto ka mukene, wun aye watye ka yenyo wun-ni. Luciti kany ma bene gin gitye ki ngom mogo manonok ka i tok ot ki ngogi, Kofi kadi piro tyen apar keken dong konyi. Wuwinyo? Eh, so amito ni wudok ma nongo cwinywu yom. Gin mo keken ma dok abigudo en aye lok kom child mothers, anyira en ma gunywal con, ma margi dong en ya. Ci wa ee, ngat ma tye jwi ni an angeyo nongo ni an. Nongo kicwalo file pa Buganda woko manok. Dong kidwogo cen dong i kumalo me Uganda. Dong wao woko i kumalo me Uganda ba? Wek kong dong wawene o ki ka mukene, kong wadug i Acholi. Dong dong watuco i Acholi kany. Acholi gubolo kwir nining ki president me Uganda? Dong en ni okay, Acholi tye Acholi side aryo ba? Tye Acholi side east ki Acholi west. Ma wan tye i west ni. Acholi East en aye okit gum lamwoo kono agago kono pader kono ngo tiyo kwica ci dong kicako wa i joni dong obolo kwir nining i Acholi kany kibino i kulu West ka Acholi West kany kinongo ni wan nongo wacwalo Fada Saa mwaka pyeraryo gityeke i kom kany joni eno ni kong giweyo wan odong Acholi West ba kidok i Amuru kwica kinongo nongo ee kala cani keken ci dong kineno kong nongo wacito i Acholi East. Ka dong i Acholi East kinongo ni Acholi East otimo maber, Acholi East gitye wa i pacent adi? Aa gitye wa i 85% cito acita 90. Joni otimo maber. Dong kicako wacone dong. Position me acel ma myero ocit kwija inongo ni Hillary Onek dim minister. Wuniang? Wabino abina piny waloo loo manok Lilian Aber dim Acholi East. Wawoto wa latin moni kenyo wadwogo piny manonok watye ha Akelo akol rap minister wai lok kong daki mukene ko daki Beatrice Anywar dim kwica ka dong wamed wiye dong ki Hillary Oryem okelo Acholi West ko ma oloro tye bino bot kuro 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 atye i DP atye president me DP Acholi West kono gin ango ango aya wun dong pe wuywe ki me DP ni pe dong direct Wutye niang lok-ka? Jami ego-ni bino ki renge, woto ki reng ki reng. En aye oweko kobedo i cawa ni ka kimiyo gino mo ma kumeno ma abedo akwaniwu ni woto ki kibego. Kibego en aye kicaa lim. Ka wuneno watye ka koko can yung kany, ngeyo ni canwa ni wagwero agwera. Wan aye wayero. Wutye winyo ne we? Co ka wubicito ka gweto kwir nino aparabic me dwe me acel, wutim ber wugwet kwir ma kun nongo wutamo ni wumi ki ladit President Yoweri Museveni dano ma en twero tic kwede macalo obinna gini. Onongo pe awocciwu tic ma dong abedo atiyone. Paka ca ma abedo ka tiyone pi mwaka pyeraryo wiye abic-ci obedo paka ca me bedo karan pa President me Uganda. Pi mwaka pyeraryo wiye abic. Mono gin ma kilwongo ni dunyo ot-ta bot ladit pile tye wede pe yot. So abedo atiro tic paka ca wun bulu abibedo ki meeting mapat kwedwu pien wun dok nen calo wiwu tye ka doko marac arac. Ineno bulu kit ma gitye kwede we? Gicito giwaco lok ki i te boda boda piny kwija, wubiweko dwono boda wubidok i cukul wun weng. Wun weng skilling center. Bulu weng wabijolo ka kwan, wabi raising capacity ma mu wa Kampala. Owaye motoka bigoyo ki i yo. Kong wabipwonyo ngolo gudo pi mwaka acel. Owinyo we? So program ma mu tye bota kany ma ayubo maber adada. Ingeyo ma acako tic acaka ki president, onongo atiyo calo lakaranne ma tiyo tic kom bulu. En aye tic ma an acako kwede. Ma an pud pe aa ki Gulu kany, waci ni, Obina Lakampala. Awinyo kiwaco kany ni obina Lakampala. Lakampala mere macalo i leb Acholi kit ma an acanyo kwede ni. Lulok opwonyo an an Anyankole, ento Museveni bene Nyankole dong pingo omare? Museveni bene tye Nyankole, pe tye Acholi dong wun wumare ko? Ee. Co an i mwaka alip acel miya abongwen ki pyerabongwen wiye aboro, onongo an atye i kancil kae i Gulu District kany ma arom kibu mwaka nen calo aparabongwen. Ento kiyero an macalo LC5 Councillor me Bunga Tira me bino i kancil me Gulu kae. Onongo Walter Ocora en aye tye chairman me Gulu. Ka ma ladit president onongo an ki iye eno ya. An kikwanyo an ki i kinwu kae, ka kicwalo an i tic paka ca me cono coc bot ladit won lobo. Wuwinyo wai? Co aa ki botwu kany, ka ngat mo pe ngeyo tin dong awocciwu. Dong wuniang wek? Amito dong miniwu buleta me aryo. Dong acito ricac ba? Acajo ricaco me bat kaka. Kobedo dong abicito i ricac me aryo ma kilwongo ni Constituency Development Fund. Cente ma kimiyo ki jo ma gicito i palament ma gicung piwu ma myero gukel ki lwak. Wutye ka niang? Amito bulu guter itgi ba. Ee. Ka teki dong ineno lapalamentarian ocwalo ni tap, awinyo ba, pien ape i palament, ni mono cente moni tye ma kimiyo milion apar apar me pa lwak ma myero kidwok cen bot lwak. Lubo dong kit ma MP moni mito tic kwede. Jo mukene gitiyo kwede me cito i lyel, jo mukene gitiyo kwede me timo gin ango, jo mukene gitiyo kwede me gin ango. Ento amiti kong tin akwaniwu wel lim enoni wek wunge. Pien ka kono odok gang ma pe oniang, ci gweto gin-ni obingayi-wo. Cente milion apar enoni ka inyayo wang 12 i mwaka acel bedo ciling adi? Wun bulu. No. Wrong. Aha, next. 120 million. Uwinjo eh. 10 million times 12 is equal to 120 million shillings. Mono i mwaka adi? Mwaka acel. Ka inyayo ero ni wang abic, Mwaka abic nongo ciling adi? Milion miya abicel i mwaka acel acel. Wuwinyo? I mwaka abic nongo milion miya adi? Miya abicel. Kit ma dong wun wun lugulu kany jo Kasubi gin gitiko gweto ngat acel pi mwaka pyeraryo-ni. Wek awacci ni wek awaci ni kombeddi dong onongo otero bino dong wa adi? Wa angwen mwaka pyeraryo. Apwoyo. Apwoyo. Dong nongo ka mwaka dong pyeraryo otum, nongo cene eni myero obed bilion aryo milion miya angwen. I mwaka adi? Pyeraryo. Paka potea pe otimme i Gulu City kany. Paka potea otimme oko. Paka potea otimme owe. Wangwu dong oyabbe tin we. Now, amito wacci ni, cene eno-ni 2.4 billion, ka in ipoko iye o wang pyeradek wiye aryo ma nongo wards mapatipati me Gulu City, ward acel acel i mwaka pyeraryo eni-ni nongo 75 million shillings. shillings i te kicaa pa wod. Ci kono jo ma jo ma obedo anongone ni gitye i bino. Jo ma obedo anongone ni gitye i bino. Obino pud pe obedo i palament ba. E pud pe acito i palament. Ento dwe ki dwe ka ibongo cene enoni iwot ki acel acel inongo ni en i mwaki eni nongo wod acel acel onongo milion aparaboro miya abiro ki pyerabic. Ka onongo neni cene eni kipokiwu ma tye i wod botwu ma kitye ka managing ki i wod, nongo kony lok me now now ni anga gar tye akuro ca 12 now now ngwec dong cok ba ca dong cok koni dong boda boda moni tuc rrrr ineno acwali weng dong te lum. Nongo watye ka ringo lon. Kumeno ko, kono cene eni-ni kikwanyo cene kimiyo ki lwak, onongo kono wape ka denone ki i kinwa kekenwa? Gin obino obicito ka timone acel mo ni en rum. Wuwinyo? Amen. Wan oye ayeya, pien Lubanga en ocwalo an. Mono lok aryo madongo ma acako kwede. Dong amito dok i lok matino tino. Awinyo ni ka eni wan wamaro ambulance tutwal. Wumaro ambulance we? Wumaro ambulance? Aa, pe atye ka winyone. Wumaro ambulance we? Aa. Wun wun kobedo dok wun lukasiwi wudoko langwir iye koma kobedo ca. Wudoko langwir iye ko kobedo. Opo tye i maro ambulance kumeno ko? Now amito wacci ni ambulance gin maber. Jo ma gubedo kany ma gutiyo tic mabeco pi mwaki mapol egini gin weng gutiyo ma ngo? Maber. Ambulance ber konyo wan. Ambulance me gamo dano ma kome lit ringo kwede i ot yat. Ento tic pa ambulance pe tic me tingo lyel. Ambulance me konyo dano me o ka laro kwo. Wutye ka winyone we? Ento i Gulu City kany awinyo ambulance ene tero lyel kwene. Gang ma eni pe rac-ci. Gin ma angeyo, motoka ma tero lyel gang kilwongo ni funeral service. Funeral service en aye gitero lyel kwe gang. Ma nyutti ni amito wacciwu gin ma an abiloko. An abiloko gin-ni kuman i mwaka abic. I nge mwaka abic angeyo ni Acholi weng nongo dong olony oko i Gulu City, nongo dong pe wamito ambulance. Nongo pien dong wan kacel acel watwero tero lyelwa ki motoka maber ma kilwongo ni funeral service. Wutye ka winyone? So obinna amito keliwu mobile clinic. Ot yat ma nongo bino i kin dano ma ngweco angweca ki tyen calo motoka eroni. Ka obino ocung, daktar nongo tye i iye. Lokke kwica wek co-cani bene onen. Daktar nongo tye i iye, lokke ki i buru ka ca. Ee, nongo daktar tye i iye, yadi yadi mogo matino tino ma watwero nongone i level pa VHT nongo tye i ambulance. Wuneno we? Wutye ki daa ce? Wutye ka daa? Ee, wupe ka daa we? Onongo ata ni ka wutye i daa wa i kor kwo kong ca 12 onongo atye i kur ka ca. An tin atye ready. Abiyubbe o pi bulu. Ee? Tin atye ready pi bulu. Ka daa ci daa, ka lweny ci lweny. Gum maber ni watye ki watye i nget fourth division eno atye ngwec wa kunu kong gikato woko. So, amito wunen gin eni maber. Gin eni obedo ambulance, ento bene obedo ot yat. Ot yat matitidi mo ma olo nongo ka ibino i checking gin macalo pressure, angeyo ni watye ki jo madongo kany, pressure bene dong tye ka mako wa jo matino, calo cukari, two calo cancer, Gino moni ma kilwongo ni apwotti-ni, wungeyo? Apwotti. Anga aye pe ngeyo apwotti? Eh? Eh? Wungeyo apwotti we? Aha, wabi testing apwotti-o. Wabimedo ki medical camps, ulcers ki ngo-gi, wabingeyo twowa ma ca pudi. Ka dong wangeyo two, dong wa connecting ki ot yat, nongo dong in icito ki prescription ma megi i cingi, ci dong waneno kit ma wabedo ka tic kwede i ot yat madit me making sure ni yadi tye kunnu. Wutye ka winyone? Ka watye ka lok ki leb pa. Gire gegi. Ka eni wan lwongo gi ni muranga ocek garu garu. Wutye niang? Muranga ocek garu garu ni obino abene ngeyo lebbe ba. Ka ao kwija aloko kedgi awaci wamito yat i ot yat kwene Gulu Hospital. Wek dong ka wuo i ot yat dong nongo yadi mukene mabeco beco ni wudok kwede gang dong kitreating wan i mobile clinic. Wuniang gin eno ni? Wuniang we? Wan wamedo wi ambulance ki mobile clinic i wiye. I mwaka pyeraryo ma bino anyim nyo apar moni-ni, alokaloka myero obed tye i Gulu City. Wutye ka winyone wayo? Ayela meeting pe tye aryo tye acel. Ee, gin dano weng ma mito lok obin wacca. Ee, pe iwacci ngat okene. Ka itye ki lok ki ngwec ibin bota wek amito lok. Ci amini microphone ka iloko. Iwinyo we? Bulu, acok ka lwongowu i lain kae, wek ka atyeko lok kode acwaliwu dok wugamo, an dok amedde. Wunen nining? Aya. So enoni lok kom mobile clinic. Mobile clinic jo ma gitye Israel gin aye gubikonyo wan kwede. Kiwaco ni latela ma ocwalo i palament myero obed lacaka makwiri, obino ocako caka con. Caka ma an acako-ni oweko kobedo cawa atye ka kelo jami ma kumeno. Gin dong guyeko ni ka wunen jo gangwu ogweti, ci wabicung kidi i yo ma kuman, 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 oweko adong cen ka penyo pii. Dong amito kong dong alok lok kom pii. Lawor wabedo i Grants Quarter waloko lok kom pii obedo matek. Ento angeyo buto kany bene mito ka awaco. Kong kella kong gin me pii-na ni kong. Wa in be imega ba? Ee kara ci kwany gini. Wa in be imega. Ok, cal eni ni tye mero maber ba? Oit kong malo. Wer wek dano onen. Oneno pii-ni we. Pe wi oyot omeno jal wi mot. Wi mot, wi mot ba. Eh, ka imot oyot lot pe obineno. Aha. Aha, that's right. Ehe, oneno? Eh, ka dong oneno, pud pe oneno? Eh, wek ikelli kany. Eh, ter kany ci iter kwica. Ci dong idwok kany ba. Tic te cal moni i ngete ngete kany amite ko owacca ko anga eno ni. Ee aa ko pud pe apenyo. Pud pe apenyo ba. Ee ka inen kong dong apenyo dong aya. Ee. Aya kel wek en dong omake. Dong dong aha kenyo dong anga eni ma kimako ciko ni rwite eni ni? Eh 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 wuneno niang we ma nyuto ni cako biloya penyo jami ki bot ladit-ti obingaya eh wutim gin ma atir ba. Ee, en ni Wora kikome, Babana, ma en aye ogwoko an, ma nyuto ni ka peko mo tye i Acholi kany, lok ka peko-ni obibedo ngo? Yot. President Museveni dano ma kite genne, the president ma kwiri dong loyo. I Africa kany pe itwero nongo mo ma dok kato en. Wuwinyo wayo? Ci ka dong omako ci nyewu wai, te lokke ni ngo? Ni watye dong wai, dong watye wai, dong watye i moce kikome. Kumeno ko? Dong watye i moce ki ngo? Kikome. Pii-ni eno ma ineno-ni acel dong waketo oko i pawel. Tye i cuk tye i Pawel, wakwongo ki acel, ento jo me Turkey gubikelliwa pii eno-ni gin apar wiye aryo. Eno-ni ma aketo-ni kilwongo ni abil. Ka icito ka mato kwete, kong gimiyi kong gine moni ma lokke igubo ko. Ee, kobedo icaa dong agubo eno. Ento dong atye iwaci, Mm, go gweta ba, ka dong akelo apar acel odongi. Wuwinyo? Eh, ka ogweta ni tap, apar acel dong tye i yo. Jo me gamente me Turkey gitye ka miniwa pii. Jo me gamente me Saudi Arabia bene gitye ka miniwa pii. Ento gubo miyo wang tangi ki wang tangi. Karatac enoni dong tyeko bot uh, city clerk ma i Gulu City kany. ma gitye ka keto iye cing. Wek wadwok botgi, wek dong i mwaka manyen jo-ni gubin ki jami mabeco macalo pii i teng piny oko weng. Wangeyo ni pii pa gamente tye, ento pii pa gamente pe romo. Gamente bene ye ni kiyab wang pii ka ma dano twero dongo iye pii. So wan wabitero kwot kacel ki gamente me timo gini enoni me kelo pii maleng kwena i Kasubi kany bene. Pii bene obio i Kasubi botwu kany. Wutye ka winyone wai? E gin ma nongo myero wutim myero wunong ka wange mo ma nongo wumiyo ka ma nongo jo-ni eni gitwero bedo giketo iye pii enoni. Ka ma dano dwong iye en aye myero wudwok iye wek dano weng omati. Pii eni mineral water ki gine me nono i pa wel kuca. Dano twomo pii enini ocakke i taun kwena kwena giringo wa kunu gicito ka gamo pii eni pien piine mit. Jo ma gitye, wabiringo wan ikidi ca. Ka ca nongo oromo me dok wabicito wan ikidi wa i wang pii. Aa, bibedo abeda kenyu. Ah, moo eni pe ayela mo ba, myero ingeyo, ento amito inen wang pii ca-ni, en pire tek. Lalwok ka moo ko iweko. Eh, wang pii-ni eno-ni obikonyo in, lameru, mamani, omeru, anga-gi weng i community. Wutye ka winyone wai? Ah, gin mukene ma dong wabidonyo iye ca, dong aloko lok kom jami adi? Jami adek keken? Aa, dong okato jami adek-ko. Lee jami dong angwen. Dong watye ka cito jami me. Sponsors, ki latin acel ma okato ka maleng kun omiyo lapeny tye ka penyo pi kwan. Atye ki mego kobeddi dakika manok wek awiny ki bot mego ki dong bot latin kwan wek wabed ki kare bene me documenting nino matin-ni. Apwoyo mego, ye wek wamoti. Wajoli tutwal i yub madit me Tammi Ber TV kacel ki Radio Choice FM. Ye kong wawiny macecek. Uh, macalo Judith Foundation, uh, kit macalo icike kwede me miyo kony ki latin ma tye i ngete ni, just mot lwak ki dong wami clarification ma tidi. Apwoyo. Uh, amito ni apwo wun weng. An kilwonga ni Topaji Judith Obinna Okumu, ma an aye founder ki president me The Judith Obinna Foundation. The Judith Obinna Foundation timo jami madwong, dong watuco pii i Pawel, pii ma tye i dog apar ma dano dong me Pawel gitye ka mato pii man. Ento watye ki scholarships ma watye ka pokone bene ki lwak ma nongo cakke i mwaka manyen. Ah, scholarship acel i Kasubi kany wamiyo ki woda eni-ni. Woda wac kong nyi? Nya kilwongo ni Kaka Nyero Brian. Eh, Kaka Nyero Brian onongo scholarship me acel. pien en owacci ni onongo dong ejuko kwan woko i senior three pien lok me school fees dong pe yot. Ci wabi connecting en secondary school scholarship ma en obicako kwan i mwaka manyen wa i senior six ma nongo Judith Obiena Foundation obicung i kom en ki lok me school fees i yo me scholarship. An apwoyo.